Kardom don marliatum. Itu maring ke lokalam pen jumes sen asalam thedo action speaks louder than words pun. Thik la pusan thak thak si ilitum karbi pen tami asap so opposite hoy system lo se tami a meaning ke lang na melo butang te sivet arleng pen tado action speak louder than words pot bang arleng pen bang ke ade marlak tak ahidam champlak pu. Thik la pusan thak thak si ili karbi ang long along pinangan na tum ke japon na tum ke la pusan side ilitum thek pon long. Ilitum kar biang long long ke ilitum che thek long lo je kalima kalang ma di actions speak louder than words po bang ke hala bang ke jumet sen khangyang lang ilitum alam bang ninge chotchera akam bang claim pon nang pu se hala da ke pu akam bang ke claim bang mimu se tame non ilitum along bang ke kupi bang si ke doloma blo dang te arlenga salam the pena bang si che kok rong pi pot ma blo dang te ilitum thek long lo je itum kar biang long long non het jong itum a problems to pik lo je PGR VGR along le punon long le arights ili tu malong sido long le ka cerai kom ya jakong itu malong sido lapen ke lang punon lapen ke resource an sitame di itum dakkar biang long ke do resource an ke ahem fu ko malok lo dang te itum setame non ke itum chelang nam elop lo dang te pinangan ke Assam Governance and Control that itum lang dam lo dang te alang litum ke a make sinan chi bilor kar biang long ha separate state ki PG ke ki tiata la tum ke nang chedon belo amang mung ta heman melo pipot ma lo dang te alang kar biang long si resource an ke dopet akenang ji an ke dopet along sangti lang kadok kawe pirthe la so pose ilitum han ke separate ke pion elot separate nang pion e chota kalilang non ke 6 schedule sami itum kiwir je ang si dokoklo thik la poson dak thak si ilitum lang damlo blo dang til ilitum long jakong do non itum along king sangaso tum water species ongrelo di alang litum ke nani pen ke wang atum ge alang litum ke da votes ke jog ya rai tang long on jak aja kong ave votes ke jog ya jak kong ave setami pinyar ni alang litum sa phai nang ong muna alang litum ke repik ni likai sami puwer bihek thia ke ler ben sami alang tum ke athia jak kong chi chini je ni tum yong si mo population ng ong muna voters ng ong muna lob lodang te ni tum si chapa hem pu pu pena jok selang litum ke ler sami voter ID dolap setami ilitum han kang thanja jak kong sami dolo athai tum ke 6 schedule area aposi halang tum kya me nadim che do verlo athiala alang tum ke hadak men sige bang kaprega statement sige bang posi alang tum ke hadak si che yogdam nang po se tami tum da 6 schedule area long samme pinya ni alang litum si voters nang ong munak lo itum akam mang ke claim kledet itum la bang so alam ben jok se itum politics pa thu irong ni hur pachudut porat pan pamang huprong lasi ahok peralang litum ke claim veji bon ta claim lapen jakong do lapen claim ta claim non di claim lo blo tang te rar tum same cheto dun po non ke ko pitong kamat halone la iri tum han bang ke pamang huprong kisung ta moi prang ke itum han ke ing hong kok lo no pak peni jarding se taware dang hamateng ili tum lang dam lo blo tang te theglong di karbiang long ke kuma tum sin ak chodeloma itum dak di phu long mas tame man na hok adim long non etum bazar center di main center long lo tang te kumara tum se hadak doi tang te king sang tum si igleoji woi ka somar se plank se je aphui chabji ili tum kaddo ko vesame theglong hadai li karbia tum ke ake the business ke claim don puse tame ave ili tum nagaland lang dam lo tang te ili tum chini alang li tum ke claim don tum ke art pic nema se tame hala tum along le hem pu lapen ke license ke latum ke amena tum saide banking sang aso han pipe choklem non chodamon setamin itum jakong ke nang pipe pus lasi latum ke ha lang namlo bangte british sadin hot pensi latum ke nang chali de di koson ma uplo tang te jakong ke konasi ke dolo ma uplo tang te la business along setame hala dak sabe jakong isilo athe pi porlo ma uplo tang te ang ton ma latum yong se claim lap cherai lap lo uplo tang te litum ka dok kawe alenga tum ke hala tum long si cho khadam prongpo kachunam punon kachuram punon sok sang punon ang ton itum ke hala tum si dependent po aposi ilitum fan alang tum chini je ilitum la tum fan men ama si karplum plak ji puke un elo lasinon itum lang damlo plong te non sitame un idelo business ke ahok lo itum na hok atum majok atum sitame itum choklem long na hok sitame choklem dam long setami ajak kong ba alang litum ke anon ji right sabe athe pi pon ma plotang te dake itum ke 6 schedule area abo si business nang claim non setame ajak kong bang nang ni sitame non ke litum ke kilu jakongan same chipi jap pipon ma plotang te alang litum ke chini di itum khat doka west tame kibi ki thike ler tum same itum chini laki kumara polisi lo maptang te British sa polisi aprang ke India long same itum kadu kawe same ki itum bisi ka focus nai ke ko na dahi lo maptang te handicraft industry di handicraft di small and cottage industries di hala bang so ke itum lasika focus lapen ke hala so itum self sufficient mena masih dor pluk
setame api British atum bang lo pen alang litum pilo nang pen chong ke business aphan bang lo business phan bang pen alang tum misen na hormu nang paklang lo nang jolo la pen jo alang litum dang nang dobom pen api bang ke India long capture det cherai det kunat pen salang tum aja kong se long pang cheng lo mop long pe business ahin business purpose han bang lo api nang capture det setame pini ili karbiatum la bang so police bang Charlie don thek thelang athe people lomap lo dang te itum jini lor pen si methang bang phanja kong pilap ili tum ning hang lo dang te karbiang long thek ser ke ja tum same ning hang lo dang te ili tum same la bang so policy klemun ili tum lang dam lo nang karbiang long same king sang aso tum ke la tum ke elong inut ke la tobe chirik prok pre la tum ke elong adim se chepang song turji elong adim se doveji la tum aphan ili tum thak la pun ema nang lima thapa me tha ahok pet lo dang te ili tum ning hang lo dang te la tum aphan thak phun det thak phun det pen la tum phan vote saja kong pa bidet la pen ki isia bang ke tum lang dam lo dang te voters aja kong ka pa bobi lo dang te itu amuni tum han ar plum ple nan amuni tum phan itum plum lap te ngai nang ni itum jakong ka pa bob po bang ke ili tum ar lo pen sami klemi itum voters yong sing phan lo dang te la tum aja kong ke amena si bob det po la pen ki along le jong se ili tum george lo dang te itum mena long le la tum phan pipelo lo dang te alang le tum aja kong bang ke bopo setame piniar ni alang le tum ke long le ta permanent lo nang chelong don lablo la pen ke license nang chelong don lablo la pen ke tangka setame hadak hala tum long si ong la hen lo dona tum itum karbiang long ke tripura ko chi pro bang ke hala dakta ko pia posit tripura men ke famous ra lo mablo dang te la bang so ki sung same to same condition ere tum aphan indian constitution long same tokon ang lo che article 244a la ke ile tum ke long nang ja rights lo setame piniar ni tum people silong le de la ke ili tum chichini melo la hai bang si la pen ke article 244a bang ga philo tum la 6 schedule si along si dolap lo posi 6 schedule bang le tum pang tang kring lo plo tang te ili tum la hen lo jakong ke sitame pinya ni ili tum ke 6 schedule bang se tame tum ke pawir bom lo ave bom lo jakong nang ave bom lo la si ili tum ke hemprek plo la so hemprek ke kona lo ma plo tang te la ke ili tum karbiang long ar lo ma si convoy itum karbiang long arlo ma si hemprek po hangjo chot ang song ke lele de ang song ka pale dunia ko manuma uplo tang te la ke li tumar leng ke the tum lo sitame hadak batai kon si le lo ma batai kon si seriously debate sama ili tum kaddo ko wes me theglong lo la si la bang so hemprek ke li tum karbiang long arlo ma si chehang ret kana ret chona ret karbiang long arlo ka chehang ret ke li tum long jima long le la ke itum thang na sitame ale ve de ji ili tum karbiang long arlo hemprek pahangjo ke lage ko pia phanuma uplo tang te la ke li tum votes ka chorek ia phanchot ili tum karbia rat phan ka pamang hu arleng hian si ka che pamang hu asi ili tum ahok pe thang plo tang te ili tum long le de ji ma ili tum long ji athe itum kiso bang yong crm e plo tang te bang ka prek tum ke ko pusinang chini don po ili tum yong crm lo itum ning isi pen hang lo la pen rm lo chiru lo charnap lo plo tang te hula tum sitame ani simani siga ning dukji la pen piji sitame pinya ani itum komat atum se seriously ke hang atum do itum theglong le kenam tang ning kan sitame itum hang ke hang po ke chenga ko ke hang po tangkalong lo bodang ting samri la posili tum karbiang long amang ke sung pihelang donatum la sineli pu bom lo ade malak ta aidam cham